Yar baade hámaka hámaka besa foredde óite gile, besa foredde óite gile, Allar waste meherbani gorí ero na. Welcome to MS Arakan YouTube channel. Besa foille teler de solba de, oinno bazar, dhail, sini, oinno bibinno dóronor bazar, fiyas, ruún, alugula, zeto dhilla sis asé, iín loiyóre onora bec bec gorí loi beso, dorhar foille tel botol aró hom lo. Iín o zagat loiyóre, oinno oinno jinis loiyóre besi fariba, soilor de tel loi no besiyó. Soilor de tel ehón añárar bajet homonor de baranor forikkár bútore, intarviur bútore, añárar emtihanor bútore goille. Aidde maicór lóti dibo de, kena lorair lóti diya cúru gorí de, ér bútore. Onora saiba de ki, tel botol ki USA, USA mete zole de, soilo baske USA mete zole der, naki no der hoddé yián onora gom gorí saiba. Tóile endilla USA mete zoloi soilo baska de tel de de óite gile moto besi no fariba. Ó besi fariba. Soil besa forer boska bek kúli rakí diya foribó, ar uggúa oinno ró boska loi faldai diya foribó. Tel besi to mone hoór, botol bek kúli rakí diya foribó, tel botol kúli rakí di, ar uggúa botolor mazé cez gorí diya foribó. Tóile Food Card ofisottún eto dhilla aitem dibo de ér bútore, aidde maicólla diyan sis, soilor de tel. Beci intarviu goríbo de, emarjensi, attú on goríbo, onora fottí uggúa bái mesej fúni ere zani ere, onora hár uggúa bái hanot diba buli acá goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bái. Osusto obostár mazé bola zore hoidde hotá. Thaim hañsá giyé de tolla. Hás gorí soilor de tel aidde maicólla. Yián beci matát raká foribó. Soil besa forer boska faldai diyum. Tel besa forer botol faldai diyum. Motamot soilor USA loku loiyóre de mete zoloiyóre soilor tel dibo de iín hono halotor mazé marketot no za foribó. Giyé de óite gile añárar rizikor mazé balu fori zaiboi, bajet komi zaiboi. Tóile tónor mazé Rohingyaye háire basor de tolla besi félai de, besi félai de obostár mazé añára endilla dokument sáte faiyí, tar obostár mazé añára tolla homa félai de bajet. En hobolla, en ekkán de asé, foddoti siddánto loiyé, tóile e hotálla buliyére, USA mete zoloiyére, tel botol de soil dibo de iín, ar mottú hoó zadde ki bái ain, engori ekkán yián zanai do, maike maike farmeshin gorí fottí bolloke zomana diba. Soil besa forer boska faldai di félai diba. Soil USA te ze asé de boska rakí diya foribó, oinno boska loi diya foribó. Tel besa forer botol iba rakí diya foribó. US leká asé de boska, tel botol loi rakí di, oinno botol loi faldai diya foribó, noóile gelom loi diya foribó. Endilla gorí faille besi faribó, no faille no faribó. Endilla besedde óite gile añárattú thíng gora foribó, añárar koumore, zen niki añárattú rizuk komi no zagói. Tóile yián hákikot kiliyar hotá. Aij hoi fariyére, fúniyére, zaniyére, zanai diyé de obostár uore añí onorare zanai di, onora yián fúniyére, amol goríyére, nizor koumore basai loi faille beci bála óibo, behétor óibo. Hás gorí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.